Seigneur, mon Dieu et Père, en ce matin qui s'éveille lentement, alors que la lumière ose à peine percer les ombres de la nuit qui s'en va, je me tiens devant toi. Mon âme porte encore les traces du repos, mon corps garde le silence du sommeil, mais mon cœur, mon cœur te cherche déjà, comme la terre aride désire la pluie, ainsi je te désire, ô Dieu de ma vie. Merci. Avant tout mot, toute demande, toute pensée, merci. Merci pour un jour de plus, une chance de plus, une opportunité nouvelle de recommencer. Merci de m'avoir réveillé ce matin avec le souffle dans mes poumons, la vie dans ma poitrine et l'espérance renouvelée dans mon âme. Le simple fait d'ouvrir les yeux est un miracle. Le simple fait de sentir mon cœur battre, de voir la lumière entrer par la fenêtre, d'entendre le silence se briser par les sons de la création, tout cela est grâce, grâce pure. Je te loue, Seigneur, car même sans le mériter, ta miséricorde m'a atteint. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne prennent pas fin. Lamentation chapitre 3, verset 22. Et ce matin, en me levant, cette vérité résonne en moi comme un hymne silencieux de gratitude. Si ce n'était toi, où serais-je? Si ce n'était ton amour, que serais-je devenu? Père, en ce matin, je te remets ma première pensée, ma première respiration consciente, mon premier geste intentionnel. Et ce geste, c'est te chercher, te remettre cette journée qui commence. Je ne veux pas sortir dans le monde sans m'être revêtu de ta présence. Je ne veux pas poser les pieds dans ma routine sans avoir d'abord courbé mon cœur devant toi. Je ne veux pas courir après les réussites sans avoir calmé mon âme sur ton autel. Avant tout mouvement, je veux m'arrêter ici, avec toi. Reçois, Seigneur, ce moment d'intimité. Ce n'est pas grand-chose, je le sais. Je n'ai pas de grands mots, ni de longs discours. Mais j'ai la sincérité, j'ai la soif. J'ai le profond désir de commencer cette nouvelle journée à tes côtés. Et cela seul me calme. Cela seul me renouvelle. Cela seul me fortifie. Dieu saint, combien se sont endormis hier et ne se réveilleront pas aujourd'hui? Combien n'entendront plus le chant des oiseaux, ni ne verront le ciel s'éclaircir? Et moi, je suis ici, je respire, je marche vers une nouvelle journée, non par mérite, mais par miséricorde. Que je ne considère jamais cela comme allant de soi, que je ne banalise jamais le miracle d'un jour nouveau, que le lever du soleil ne perde jamais son éclat dans mon âme, que le don de la vie ne cesse jamais de m'émouvoir. Ce matin, je veux te remercier non seulement pour l'existence, mais pour l'espérance. Merci de renouveler en moi, à chaque aurore, la possibilité de recommencer. Même si hier fut difficile, aujourd'hui est un autre jour. Même si les fautes m'ont blessé, aujourd'hui je peux chercher la correction. Même si la douleur me visite encore, aujourd'hui je peux me reposer sur tes promesses. Chaque matin, tu dresses devant moi un banquet d'opportunités, de miséricorde, de direction. Apprends-moi à m'asseoir à cette table et à me nourrir de ce qui vient de toi. Seigneur, je te consacre mes pas pour aujourd'hui. Je te remets mon agenda, mes engagements, mes paroles, mes décisions, mes rencontres et mes séparations. Je te remets ce que j'attends et ce que je ne prévois pas. Je te remets les chemins droits et les détours que la vie, parfois, impose. Je te remets tout, car je sais qu'entre tes mains, ma journée est en sécurité. Que je puisse t'honorer dans ce nouveau matin. Que mes pensées soient pures, que mes paroles édifient, que mes actes glorifient ton nom. Que je sois lumière là où règne l'obscurité. Que je sois pont là où il y a distance. Que je sois réponse là où il y a appel. Que je sois l'expression de ton amour dans chaque détail, dans le regard qui accueille, dans le geste qui bénit, dans le silence qui écoute, dans la patience qui comprend, dans le pardon qui libère. Aide-moi, Père, à garder mon cœur sensible à ton toucher tout au long de cette journée. Que je n'étouffe pas ta voix dans le vacarme du monde. Que je ne sois pas distrait par ce qui brille sans éclairer. Que je ne me perde pas dans l'agir en oubliant d'être à toi
être serviteur, être enfant, être sel, être lumière. Saint-Esprit, sois mon compagnon fidèle. Souffle-moi tes conseils, montre-moi les chemins, convainc-moi du bien, corrige-moi avec amour. Apprends-moi à discerner ton mouvement dans chaque situation. Aide-moi à te reconnaître jusque dans les moindres détails, car je sais que tu es dans les détails. Aide-moi à marcher avec sagesse, à vivre avec intention, à agir avec douceur, à décider avec foi, à réagir avec grâce, à bâtir des ponts plutôt que des murs, à semer la paix plutôt que la discorde, à choisir ta volonté, même quand elle va à l'encontre de mes impulsions. Seigneur, garde aussi mon cœur ce matin. Qu'il ne se remplisse pas de vanité, d'anxiété ou de peur, qu'il ne soit ni conduit par l'orgueil, ni écrasé par la tristesse, qu'il soit un cœur pur, léger et disposé à t'aimer davantage. Je veux t'aimer plus qu'hier, plus que moi-même, plus que tout. Et si, au cours de cette journée, je trébuche, que j'ai l'humilité de revenir à toi, que je me souvienne que ta grâce ne s'épuise pas à midi, que ta main ne s'éloigne pas au crépuscule, que ta présence m'accompagne jusqu'à la dernière seconde de mon jour. Et lorsque la nuit tombera, que je puisse regarder en arrière et te remercier encore une fois en disant « Jusqu'ici, l'Éternel m'a secouru ». Premier livre de Samuel, chapitre 7, verset 12. Alors que le monde s'agite et court, moi je choisis de commencer ma journée avec révérence. Je choisis d'ouvrir mes yeux à ta bonté. J'ouvre mes lèvres pour te louer. J'ouvre mon cœur pour t'aimer. Que ma vie, aujourd'hui, soit une prière continue, une louange silencieuse, un témoignage vivant que tu es Dieu. Père, je ne sais pas ce que ce jour me réserve, mais je sais qui me le réserve, et cela me suffit. Je te fais confiance, je t'adore, je te remets ce jour nouveau. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu, alors que mon cœur commence à s'apaiser en ta présence et que le matin mûrit sous mes yeux, je ne peux avancer sans d'abord regarder en moi-même. Car ce serait inutile de chercher ta compagnie s'il n'y a pas de vérité en moi. Ce serait vain de crier vers le ciel si l'intérieur de mon être est enfermé derrière des murs d'orgueil, d'autosuffisance et de justification. C'est pourquoi je m'arrête. Je respire profondément et je me tourne vers l'intérieur, vers cet endroit que toi seul peux voir, ce recoin de l'âme où je cache des fautes non avouées, où je dépose des silences lourds, où j'enterre des pensées que je n'ose pas formuler. Et là, dans ce lieu caché aux yeux des hommes, je me dépouille, non devant un juge impitoyable, mais devant un Père qui m'aime, un Dieu qui, même connaissant le pire de moi, continue de m'appeler à lui. Seigneur, je me repens, avec le cœur brisé, les yeux embués et l'âme nue, je me repens pour les pensées qui n'ont pas plu à ton esprit, pour les paroles qui sont sorties de ma bouche sans filtre, sans compassion, sans vérité, pour les attitudes qui ont blessé, repoussé, déshonoré ton nom, pour les fois où, te connaissant, j'ai vécu comme si je ne te connaissais pas. Je confesse, Père, que j'ai failli, que souvent, j'ai cédé aux impulsions de la chair, aux cris de l'ego, aux distractions du monde, que j'ai choisi le chemin le plus facile, la réponse la plus rapide, le plaisir éphémère, et que j'ai remis à plus tard ce qui était saint, juste, ce qui était à toi. Je confesse que, bien des matins comme celui-ci, je me suis levé trop vite pour me souvenir de toi, que, tant de fois, j'ai parlé de toi avec mes lèvres, mais je t'ai renié par mes actes, que j'ai regardé mon prochain sans amour, que j'ai jugé sans connaître, que j'ai ignoré ceux qui avaient besoin, que je me suis enfermé dans mon monde en oubliant que je suis ambassadeur de ton royaume. Je confesse avoir laissé la colère occuper la place que le pardon devait habiter, que j'ai nourri des rancunes, que j'ai ravivé des offenses, que j'ai ruminé des blessures au lieu de les déposer sur ton autel, que j'ai tenté de justifier des comportements mauvais avec des arguments humains, oubliant que ta sainteté ne négocie pas avec mes excuses. Mais aujourd'hui, en ce moment sacré, je ne fuis plus.
Je ne me cache plus, je ne repousse plus, je me jette à ton trône de grâce. Je reconnais que j'ai besoin d'être purifié, pas seulement à l'extérieur, mais au plus profond de moi. Je reconnais que je suis comme David, qui déclara « Tant que je me taisais, mes os se consumaient. Alors j'ai confessé, et tu as pardonné la faute de mon péché. » Psaume 32, versets 3 à 5. Et comme lui, je crie « Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit bien disposé. » Psaume 51, verset 10. Car un cœur impur ne peut accueillir ta présence, un esprit vacillant ne peut porter ta puissance. Je te le demande, Seigneur, purifie-moi, lave-moi dans le sang de l'agneau, ce sang qui parle plus fort que la culpabilité, plus fort que le péché, plus profond que l'erreur. Ce sang qui a coulé pour moi, avant même que je n'existe. Ce sang qui aujourd'hui encore appelle à la réconciliation. Seigneur, pardonne les péchés cachés, ceux que je ne comprends pas moi-même, mais qui blessent ma communion avec toi. Pardonne aussi les péchés visibles, ceux que d'autres ont peut-être déjà pointés, mais que je continue d'ignorer. Je m'incline, je me rends. Je ne veux plus vivre pour l'apparence. Je veux être transformé par toi. Saint-Esprit, sonde-moi. Illumine les zones encore dans l'ombre. Révèle-moi ce que je n'ai pas encore vu. Brise les chaînes invisibles qui m'attachent à des comportements répétitifs et destructeurs. Dénoue les liens émotionnels, spirituels, relationnels qui m'empêchent de croître dans ta grâce. Conduis-moi à une repentance qui porte du fruit et non à des mots creux. Père, je reconnais, sans toi, je suis faible. Sans ta présence, je m'effondre. Sans ta direction, je me perds. Il n'y a pas de force en moi qui me rende pur, aucun mérite qui me rende juste. Tous sont péchés et sont privés de la gloire de Dieu. Romains chapitre 3, verset 23. Et je fais partie de cette multitude, mais je fais aussi partie de ceux qui croient que le sang du Christ nous purifie de tout péché. Première lettre de Jean chapitre 1, verset 7. Et c'est cette purification que je recherche maintenant. Répands, Seigneur, ta miséricorde sur moi en ce matin. Ne me traite pas selon ce que je mérite, mais selon ta compassion. Ne regarde pas mes échecs, mais ton Fils, qui me tend la main même lorsque je suis tombé. Renouvelle en moi l'espérance que je peux être différent, que je peux recommencer, que je peux être ton reflet, malgré les marques de mon passé. Aide-moi à me pardonner moi-même. Oui, Père, car parfois il est plus facile de croire que tu me pardonnes que d'accepter mon propre repentir. Il y a des moments où je porte des culpabilités que tu as déjà effacées, des fardeaux que tu as déjà enlevés, et je continue de me punir pour des fautes que la croix a déjà portées. Apprends-moi à me reposer dans ton pardon, à croire à la restauration, à vivre comme un racheté et non comme un condamné. Apprends-moi aussi à pardonner les autres, car un cœur qui ne libère pas le pardon ne peut recevoir la grâce en plénitude. Que je ne garde pas de rancune, que je ne nourrisse pas de ressentiment, que je ne reste pas prisonnier de douleurs passées, mais que je lâche prise, que je relâche, que je te confie, comme toi l'as fait pour moi. Ce matin, Seigneur, je te remets mon passé, je te remets mes erreurs, je te remets mes fautes, et je te demande, écris une nouvelle histoire. Recommence en moi ce qui a été interrompu. Restaure les rêves abandonnés à cause de la culpabilité. Recommence l'œuvre que le péché a tenté de détruire. Je crois en ton amour qui ne renonce pas à moi. Merci Seigneur, car ta parole dit, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute injustice. Première lettre de Jean chapitre 1 verset 9. Et c'est sur ce verset que je m'appuie ce matin. Non sur ma perfection, non sur ma force, non sur mes performances, mais sur ta fidélité. Tu es fidèle, tu es juste, tu es bon. Père, je te remets mon cœur brisé, je te remets mon esprit contrit. Et je sais que tu ne les mépriseras pas. Psaume 51, verset 17. C'est pourquoi je viens sans peur, je viens avec des larmes,
mais avec foi. Je viens blessé, mais plein d'espérance. Car je sais qu'en toi il y a guérison, en toi il y a restauration, en toi il y a un nouveau commencement. Que ce matin soit marqué non seulement par le soleil qui se lève dehors, mais par la lumière qui revient briller à l'intérieur. Que la paix de ta grâce remplace l'angoisse de la culpabilité. Que la légèreté de ton pardon surpasse le poids des souvenirs. Que le son de ta voix, disant « Je t'aime », fasse taire toutes les autres voix qui tentent de m'accuser. Je te loue, Seigneur, car malgré tout ce que tu sais de moi, tu continues de m'appeler par mon nom. Tu continues de m'attirer avec des liens d'amour. Tu continues de croire en moi. Et si toi tu y crois, alors moi aussi je peux croire qu'il y a de l'espérance pour moi. Merci de m'avoir écouté. Merci de me pardonner. Merci de ne pas abandonner mon âme. Je t'aime, mon Dieu, et je me donne à toi, encore une fois, entièrement. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, mon Dieu et berger fidèle, après m'être tenu devant toi avec un cœur reconnaissant, après avoir ouvert mon âme dans un repentir sincère, je reviens maintenant à ton autel, non par formalité, mais par besoin vital, pour te supplier de me protéger, de m'accorder ta sagesse et de guider chacun de mes pas aujourd'hui. Car je sais, ô Dieu, que même si le soleil brille et que le ciel est paisible, sans toi, rien n'est sûr. Sans ta main sur moi, toute certitude devient fragile. Sans ton souffle pour guider mes pensées, même le plus beau des projets devient vain. Garde-moi, Seigneur, garde-moi tout entier. Garde ce que les yeux des hommes peuvent voir, mais surtout ce que toi seul perçois, ce qui se passe au-dedans de moi. Protège-moi des dangers extérieurs, mais aussi des conflits intérieurs. Protège-moi des accidents et des pièges, mais aussi des actes irréfléchis, des paroles précipitées, des décisions impures, des impulsions insensées. Place tes anges autour de moi, comme l'affirme la promesse vivante du psaume 91, verset 11. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Que je ne marche jamais seul. Que chaque route, chaque rue, chaque chemin soit accompagné de ta présence invisible, mais bien réelle. Que ma vie soit entourée d'une muraille de feu de ton esprit, repoussant tout mal, toute embuscade, tout filet que l'ennemi aurait pu préparer. Protège, Seigneur, mon corps, mon esprit, mes sens. Délivre-moi de la distraction qui affaiblit, de la fatigue qui corrompt, de la négligence qui expose. Que mes yeux contemplent ce qui édifie, que mes oreilles discernent ce qui est bon, que mes pieds suivent des sentiers droits, que mes mains touchent seulement ce qui est digne, que mon cœur demeure intègre, même face aux tentations du jour. Je te demande aussi, Père bien-aimé, la sagesse, celle qui vient d'en haut, pure, paisible, pleine de bons fruits. Jacques, chapitre 3, verset 17. Car je ne sais pas tout, et je n'ai pas besoin de prétendre savoir. Je reconnais mes limites, et c'est pourquoi je te supplie. Apprends-moi à discerner le vrai de l'approximatif, le bien du meilleur, le juste du commode. Accorde-moi la sagesse pour gérer mon temps, pour interagir avec les autres, pour affronter les adversités, pour éviter les conflits inutiles. Seigneur, apprends-moi à savoir quand parler et quand me taire. Donne-moi la sagesse d'écouter avec attention avant de répondre. Que mes paroles soient une réponse douce qui détourne la fureur. Proverbe chapitre 15, verset 1. Que je sois prudent dans mes réactions, patient dans les affrontements, serein dans la pression. Que je ne cède pas à l'orgueil ni à la tentation de vouloir avoir raison à tout prix. Que je sache reconnaître le moment opportun pour agir, attendre, pardonner, avancer. Je te demande aussi, Seigneur, de me diriger, d'une direction claire, céleste, sainte. Je ne veux faire aucun pas sans ton conseil, car je sais que le cœur de l'homme médite sa voie, mais c'est le Seigneur qui dirige ses pas. Proverbe chapitre 16, verset 9. Conduis-moi, Père, comme le berger guide ses brebis, que je sache reconnaître ta voix au milieu de toutes les autres. Que je me souvienne à chaque instant de te consulter, de t'inclure, de t'écouter, et pas seulement
quand je suis déjà en détresse. Oriente dès maintenant mes pensées, Seigneur. Aide-moi à prioriser ce qui compte vraiment. Ne me laisse pas gaspiller les heures dans la vanité, ni courir après des choses qui m'éloignent de ton dessein. Guide-moi afin que chaque tâche d'aujourd'hui soit accomplie avec but, excellence et conscience. Que rien de ce que je fais aujourd'hui ne soit fait machinalement, mais avec intention et révérence. Qu'il s'agisse d'un courriel, d'une réunion, d'un achat, d'une conversation ou d'une étreinte, que tout reflète ta gloire. Père, je te demande de protéger ma famille. Que chacun de ceux que j'aime soit couvert par ta grâce en ce matin. Visite-les où qu'ils soient. Protège les chemins de mes parents, de mes enfants, de mon conjoint, de mes frères et sœurs, de ceux qui vivent dans mon cœur. Préserve-les des accidents, des maladies, des décisions hâtives, des relations toxiques. Que ton esprit les entoure de paix, que ta bonté les atteigne et que ton amour soit leur refuge le plus sûr. Je te demande également la sagesse pour gérer ma maison, ma routine, mes relations. Donne-moi l'équilibre émotionnel pour répondre avec douceur, même quand je me sens fatigué ou incompris. Donne-moi la patience pour supporter ce qui m'irrite, la sagesse pour corriger ce qui m'incombe et l'humilité pour reconnaître ce que je dois changer. Que je ne sois un obstacle pour personne autour de moi. Seigneur, dans mon travail, quel qu'il soit, répands ton onction. Que je sois dans un bureau, un hôpital, un magasin, une école, un foyer ou ailleurs, à la maison ou dehors, que ma présence soit lumière. Que mon rendement glorifie ton nom. Que l'excellence m'accompagne. Que le respect, l'éthique, la générosité et la vérité soient les marques de mon comportement. Que mes collègues, supérieurs ou subordonnés, perçoivent quelque chose de différent en moi, non par orgueil, mais parce que ta présence est réelle. Donne-moi la sagesse dans mes décisions professionnelles. Apprends-moi à voir les opportunités, à agir avec prudence, à diriger avec humilité et à servir avec joie. Que je ne devienne jamais esclave du succès, ni otage de la peur. Que je sache quand parler et quand me retirer, quand insister et quand reculer, quand avancer et quand attendre. Prends les rênes de mon parcours professionnel et fais-en un instrument pour le bien. Je te demande aussi ta direction dans mes relations avec autrui. Seigneur, garde mes paroles dans les moments tendus. Donne-moi la sagesse dans les dialogues délicats. Préserve-moi des pièges, de la médisance, des commérages, de la critique destructrice. Apprends-moi à voir l'autre avec tes yeux. Que j'étreigne plus que je ne blâme, que j'accueille plus que je ne juge, que j'écoute plus que je ne parle, que je pardonne plus que je n'attende d'excuses, que j'apporte la paix là où règne la discorde. Aide-moi à être un artisan de paix aujourd'hui, Seigneur, un réconciliateur, un signe vivant de ta grâce. Que mes gestes, même les plus simples, soient empreints de compassion. Que ma patience parle plus fort. Que ma bonté soit visible. Que ma foi inspire. Que mon amour édifie. Que je sois ton reflet pour tous ceux que je croiserai aujourd'hui. Protège-moi aussi, Seigneur, de moi-même, de mes désirs déformés, des raccourcis qui semblent bons mais m'éloignent de toi, des décisions précipitées, des réponses impulsives, des réactions dominées par l'émotion. Que mon oui soit fruit de sagesse, que mon non soit soutenu par la vérité. Que je vive aujourd'hui comme quelqu'un qui sait où il va, non parce qu'il connaît le chemin, mais parce qu'il fait pleinement confiance à celui qui le conduit. Enfin, Seigneur, je te supplie, dirige mon cœur. Que tout en moi aujourd'hui, mon esprit, mes émotions, mes intentions, soient sous ton contrôle. Que le Saint-Esprit règne sur mes sentiments. Que ta parole soit une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Psaume 119, verset 105. Que ta volonté ne soit pas seulement connue, mais désirée au-dessus de toutes les autres. Je me remets entre tes mains, Père. Je te confie chaque partie de ma journée. Et je te demande, garde-moi, guide-moi, instruis-moi, protège-moi.
car ce n'est qu'avec toi que je peux vivre pleinement, en sécurité et dans la vérité. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu, il est encore tôt le matin et déjà un poids m'habite, un poids que les mots ne sauraient décrire entièrement. C'est comme une ombre qui marche à mes côtés, parfois légère, parfois dense, mais toujours présente. Un mélange de soucis non résolus, de douleurs anciennes qui reviennent sans être invitées, d'incertitudes qui murmurent des questions sans réponse. Et pourtant, me voici, car même au milieu de l'affliction, je choisis de te chercher, je choisis de croire, je choisis de ne pas abandonner. Père, tu ne m'as jamais promis un chemin facile, tu ne m'as jamais dit que la souffrance serait épargnée. En vérité, ton Fils m'a prévenu, dans le monde, vous aurez des tribulations. Jean 16, verset 33. Et combien ces paroles résonnent avec justesse. La vie est faite de vallées, parfois profondes, parfois sombres, parfois si longues que j'en oublie la sensation de marcher dans des pâturages verdoyants. Mais je te rends grâce, car la phrase de ton Fils ne s'arrête pas là. Il a aussi dit, « Mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. » Et c'est à cette victoire, Seigneur, que je m'accroche ce matin. C'est cette promesse qui ancre mon âme. Ton Fils a vaincu. Et s'il a vaincu, alors je peux vaincre aussi. Non par ma force, ni par mon intelligence, ni par mes stratégies, mais par ta grâce, ton amour, la puissance qui émane de ton trône. Je te remets, Seigneur, les afflictions de mon cœur. Je ne te cache pas mes larmes. Je ne maquille pas les fardeaux que je porte. Parfois, ce sont des douleurs visibles. D'autres fois, toi seul sais ce qui se passe au-dedans de moi. Mais même si le monde ne voit pas, même si les gens ne perçoivent rien, toi tu es là, tu vois, tu sais, tu comprends, et plus encore, tu t'en soucies. Aujourd'hui, même en affrontant des combats silencieux, je choisis de lever les yeux vers tes promesses éternelles. Je choisis de croire que cette douleur n'est pas la fin, que ce combat n'est pas le dernier mot, que cette vallée a un but, que cette larme sera recueillie dans tes mains. À ceux qui pleurent, il donne un diadème au lieu de la cendre. Ésaïe 61, verset 3. Je crois. Même si les pleurs durent toute la nuit, la joie viendra au matin. Psaume 30, verset 5. J'attends ce matin. Aide-moi, Seigneur, à ne pas me décourager lorsque tout semble contraire. Quand la réponse tarde, quand les portes paraissent closes, quand le corps est fatigué et l'âme abattue, donne-moi la foi, Seigneur. Pas une foi de mots, mais une foi qui résiste, qui persévère, qui traverse le désert sans encore voir l'oasis. Une foi comme celle d'Abraham, qui espérait contre toute espérance. Romains chapitre 4, verset 18. Une foi comme celle de Job, qui, au milieu de la perte, déclara « Je sais que mon Rédempteur est vivant ». Job chapitre 19, verset 25. Je veux cette foi. Pas une foi de victoire facile, mais une foi enracinée, inébranlable. Une foi qui croit que même lorsque tout dit non, ta voix peut encore dire oui. Qui comprend que ma vie n'est pas livrée au hasard, mais entre les mains du Dieu souverain, qui agit même lorsque je ne vois rien, qui planifie même lorsque je ne comprends pas, qui m'aime même lorsque je ne ressens rien. Seigneur, je crois en tes promesses. Je crois que ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force. Ésaïe 40, verset 31. Je crois que rien ne pourra me séparer de ton amour, ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni le présent, ni l'avenir, ni aucune autre créature. Romains 8, versets 38 et 39. Et c'est dans cet amour que je me réfugie maintenant. C'est dans cet amour que je me repose. Car, même avec un cœur serré, je sais que je ne suis pas seul. Même avec des questions sans réponse, je sais que ton silence est aussi un soin. Même avec des prières encore non exaucées, je sais que l'attente n'est jamais vaine. Tu es en train de me façonner, tu es en train de m'enseigner. Tu renforces mes racines pour qu'au temps voulu, le fruit apparaisse. Seigneur, renouvelle mon esprit pour que je ne sois pas dominé par la peur. Arrache l'anxiété qui envahit ma poitrine sans prévenir.
Brise le pouvoir des paroles négatives que j'ai déjà entendues, celles qui veulent me faire croire que je n'y arriverai pas, que rien ne changera, que tout est perdu. Ces voix ne viennent pas de toi. Je rejette ces mensonges au nom de Jésus. Ta parole dit que je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Romains 8, verset 37. Et c'est la vérité sur moi. Père, même quand je faiblis, ta fidélité demeure. Même quand je suis instable, toi tu restes le même. Tu es le rocher inébranlable, le refuge au milieu de la tempête, le bon berger qui descend dans la vallée pour chercher la brebis blessée. Tu es celui qui essuie mes larmes avec tendresse, qui me relève avec amour, qui me soutient de ta droite triomphante. Ésaïe 41, verset 10. Aujourd'hui, je déclare, même affligé, je continue de te faire confiance. Même pressé de toutes parts, je continue de t'adorer. Même épuisé, je continue d'espérer. Car ton amour est plus fort que toute douleur, et tes promesses sont éternelles. Elles ne dépendent pas de mon humeur, ni des saisons de ma vie. Ta parole demeure à jamais. Ésaïe 40, verset 8. Et elle dit que tu as des projets de paix et non de malheur pour me donner un avenir et de l'espérance. Jérémie 29, verset 11. J'ai foi en cela. Apprends-moi à voir au-delà des circonstances, à voir avec les yeux de la foi, apercevoir qu'une œuvre plus grande est en train de se bâtir, même si les briques me paraissent invisibles, que ta main me guide, même quand le chemin est flou, que tu es avec moi, même lorsque le sentiment d'abandon tente de m'envahir. Et si je dois pleurer aujourd'hui, que ce soit sur tes genoux, si je dois attendre, que ce soit en te tenant la main, si je dois affronter une épreuve, que ce soit avec la certitude que tu marches devant moi. Et si je dois perdre, que je ne perde jamais ta présence, car avec elle, tout devient supportable. Aide-moi, Seigneur, à chanter même dans la nuit noire, comme Paul et Silas en prison, à croire même devant une mer fermée, comme Moïse, à persévérer même sous la persécution, comme les prophètes, à lever les yeux vers le ciel, comme Étienne sous les pierres, à sourire avec espérance, même lorsque les circonstances veulent éteindre ma foi. Que ma vie soit un témoignage qu'il vaut la peine de croire, qu'il est possible de faire confiance, que tu es réel, que ceux qui me verront aujourd'hui perçoivent, sans même le comprendre, qu'il y a quelque chose de différent en moi. Non à cause de bénédictions visibles, mais à cause de l'espérance qui ne meurt pas, de la foi qui persiste, de l'amour qui résiste. Je m'attache à toi, Seigneur. Comme Jacob luttant jusqu'au matin, je dis, je ne te laisserai point aller, que tu ne m'aies béni. Genèse 32, verset 26. Mais je sais que la plus grande bénédiction, c'est déjà ta présence. Et c'est pourquoi, même sans avoir toutes les réponses, je peux dire, il vaut la peine de te faire confiance, parce que tu es fidèle, parce que tu ne faillis pas, parce que tu n'oublies jamais, parce que tu es Dieu, hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Et parce que tes promesses n'ont pas de date d'expiration. C'est pourquoi, même si le figuier ne fleurit pas, même s'il n'y a pas de fruits dans la vigne, même si le produit de l'olivier fait défaut, même s'il n'y a plus de bétail dans les étables, je me réjouirai en l'Éternel. Je tressaillirai de joie dans le Dieu de mon salut. Habacuc chapitre 3, versets 17 et 18. Tu es le Dieu de mon salut. Tu es l'espérance vivante qui ne s'éteint jamais. Tu es mon tout, aujourd'hui et pour l'éternité. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, mon Dieu et Père éternel, après avoir ouvert mon cœur dans la gratitude, après t'avoir confessé mes fautes et avoir cherché en toi protection, sagesse et espérance, j'arrive maintenant à la fin de cette marche de prière matinale. Et je ne viens pas pour te dire au revoir, mais pour sceller ce moment avec révérence, consécration et adoration. Je veux consacrer, de tout mon être, chaque détail de cette nouvelle journée à ton soin plein d'amour. Merci, Père, de me permettre d'être en ta présence, de m'écouter, même quand je ne trouve pas les bons mots, de m'accueillir, même quand je viens avec mes larmes ou ma fatigue. Merci de ne pas évaluer ma valeur selon mes réussites, mais selon ton amour inébranlable.
Merci pour ta fidélité, qui demeure même quand la mienne faiblit. Tu es le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité, le rocher solide sur lequel je peux me reposer. Je te rends grâce, Seigneur, pour chaque nouveau commencement. Pour ce matin, qui est comme un livre encore vierge, prêt à être rempli des traits de ta grâce. Je te remercie pour tout ce que j'ai, et même pour ce que j'attends encore. Car j'ai appris que l'attente, lorsqu'elle est vécue en toi, est elle aussi un don, et que le silence, quand il est partagé avec toi, guérit et transforme. En ce moment sacré, j'élève les mains de mon esprit, et je te consacre entièrement ce jour. Je te remets chaque pensée, chaque émotion, chaque tâche, chaque pas. Que cette journée ne soit pas vécue par habitude, par automatisme ou par peur, mais par dessein, ton dessein. Que mon cœur soit accordé à ta volonté et que mes actions soient fidèles à mes prières. Je te consacre mes relations, Seigneur. Que j'aime avec sincérité, que je pardonne avec facilité, que j'écoute avec patience et que je parle avec sagesse. Que je ne m'attarde pas à des disputes inutiles, ni ne me perde dans des conversations qui n'édifient pas. Que mon regard soit pur, mon étreinte chaleureuse, mon silence respectueux et ma présence un reflet de ton esprit. Je te consacre mes pensées, qu'elles ne s'égarent pas dans des inquiétudes inutiles, ni dans des illusions trompeuses. Qu'elles ne soient pas corrompues par la comparaison, l'envie ou le jugement. Qu'elles soient rendues captives à l'obéissance du Christ. Des pensées de paix, de vie, d'espérance et de foi. Des pensées qui illuminent mon âme et guident mes pas. Je te consacre, Seigneur, mon corps. Que mes yeux voient avec discernement, que mes oreilles filtrent ce qui édifie, que ma bouche proclame des paroles de vie, que mes mains soient prêtes à servir, que mes pieds marchent dans les sentiers de la droiture, que ma respiration soit louange, et chacun de mes mouvements, obéissance. Je te consacre mon temps, Père, que chaque minute de ma journée reflète ta présence, que je ne cours pas après le vent, mais avance vers ton dessein éternel, que je ne gaspille pas mon énergie dans ce qui m'éloigne de toi, mais que je donne le meilleur de moi-même à ce qui te glorifie. Aide-moi à valoriser chaque instant, comme celui qui sait que le temps est un don sacré. Je te consacre mon travail, quel qu'il soit public ou discret, rémunéré ou bénévole, physique ou intellectuel, que tout ce que je ferai aujourd'hui soit fait comme pour le Seigneur et non pour les hommes. Colossiens chapitre 3, verset 23. Que ton nom soit glorifié dans chaque geste, chaque effort, chaque résultat. Seigneur, je ne veux pas simplement vivre une journée de plus. Je veux vivre ce jour transformé. Façonne-moi, polis-moi, travaille en moi ce qui est encore brut. Redresse ce qui est tordu. Restaure ce qui a été abîmé. Abat les murs que j'ai érigés pour me protéger, mais qui m'emprisonnent aujourd'hui. Arrache les racines d'habitude qui ne ressemblent pas à ton royaume. Ôte de moi tout ce qui ne ressemble pas à Jésus, et plante en moi tout ce qui le reflète. Accomplis en moi une œuvre continue, Père. Ne me laisse pas m'installer dans les victoires d'hier, ni me complaire dans le confort spirituel. Conduis-moi dans des eaux plus profondes. Donne-moi soif de ta vérité. Faim de ta justice, désir de ta présence, que je ne me contente jamais d'une foi superficielle, que je te cherche de tout mon cœur chaque jour, jusqu'à ce que ta gloire resplendisse en moi. Je te remets, en cette fin de prière, tout ce que je suis, et même ce que je ne sais pas encore être, mes dons et mes limites, mes rêves et mes blessures, mes réussites et mes échecs, mon passé, mon présent et mon avenir, mon nom, mon histoire, mon essence, tout, Seigneur, tout est à toi. Et si à un moment de la journée j'oublie tout ce que je te dis maintenant, si le monde me distrait, si la peur tente de m'envahir, si la fatigue me pèse ou si la tentation s'approche, que ton esprit me rappelle, qu'une brise douce murmure à mon âme, tu as confié cette journée à Dieu. Reviens, respire, fais confiance. Que ce rappel me ramène au centre, à ton amour. Oui, Père, je te fais confiance.
Je crois que ton regard est sur moi. Je crois que ta main est avec moi. Je crois que ton plan est meilleur que tous ceux que je pourrais tracer. Je crois que rien de ce qui arrive aujourd'hui n'échappe à ton contrôle. Je crois que même mes erreurs peuvent devenir instruments de croissance entre tes mains. Je crois que, par-dessus tout, tu m'aimes, d'un amour éternel et inconditionnel. C'est pourquoi je me repose, non dans la passivité, mais dans la foi, non dans l'inaction, mais dans la paix. Je me repose en sachant que celui qui a commencé en moi une bonne œuvre l'achèvera jusqu'au bout. Philippiens chapitre 1, verset 6. Que celui qui m'a appelé est fidèle pour accomplir toutes ses promesses. Que rien, absolument rien, ne peut empêcher ton dessein pour ma vie. Je déclare en ce matin que je suis à toi, que je marcherai avec toi, que je traverserai ce jour la tête haute, non par orgueil, mais par identité. Je suis enfant, je suis héritier, je suis aimé, je suis libre. Je suis une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici, tout est devenu nouveau. Deuxième épître aux Corinthiens, chapitre 5, verset 17. Seigneur, que mon cœur reste sensible à ton toucher, que mon âme soit attentive à ton murmure, que mon esprit s'incline devant ta volonté, et qu'à la fin de cette journée, quand la nuit tombera et que le monde se taira, je puisse revenir vers toi et dire, Père, j'ai vécu cette journée avec toi, et c'était bon, malgré les luttes, malgré les imprévus, malgré les hauts et les bas, c'était bon, parce que tu étais avec moi. Je termine cette prière avec un cœur rempli de gratitude, d'espérance et de paix, parce que je sais que tu es avec moi, parce que je sais que rien ne me manquera, parce que je sais que, même si la journée est difficile, elle sera divinement guidée par tes mains. Et je laisse ici, comme un sceau de ma foi, une déclaration vivante. Je fais confiance au Seigneur, qui a fait les cieux et la terre. Rien ne m'ébranlera. Voici le jour que le Seigneur a fait, je m'en réjouirai et je m'y reposerai. Amen. Seigneur, mon Dieu, en ce matin où je t'ai déjà remis mon cœur, ma vie et ma journée, je me tourne maintenant vers ton trône. Non pas pour moi, mais pour ceux qui, peut-être en ce moment même, n'ont même plus la force de s'approcher de toi. Aujourd'hui, Père, j'intercède. Aujourd'hui, je me tiens à la brèche. Aujourd'hui, je fléchis les genoux de mon âme pour ceux dont les genoux physiques ne supportent plus le poids de la douleur, du deuil, de la maladie ou de la solitude. Ton amour, Seigneur, est trop vaste pour être vécu seul. Ta grâce est trop abondante pour être gardée pour soi. C'est pourquoi, obéissant à ton appel d'aimer mon prochain comme moi-même, j'élève ma voix pour ceux qui sont dans le besoin. Car la souffrance des autres est aussi la mienne, et la compassion qui jaillit de ton cœur doit aussi couler du mien. Père, en ce moment, je me souviens des nécessiteux, de ceux qui affrontent la dure réalité du manque. Manque de pain, de toit, de vêtements, de dignité. Je pense à ceux qui se sont réveillés aujourd'hui sans savoir ce qu'ils mangeront. À ceux qui vivent en marge, oubliés par les systèmes humains, ignorés par les regards pressés, mais jamais invisibles à tes yeux. Ta parole dit, « Heureux celui qui s'intéresse aux pauvres, au jour du malheur, l'Éternel le délivre. » Psaume 41, verset 1. Et je te supplie, Seigneur, que ta main atteigne ceux qui n'ont rien. Utilise tes enfants comme instruments de provision. Réveille en nous le désir de partager. Que nous soyons la réponse aux prières silencieuses des affamés. Que nous soyons des bras tendus, des mains ouvertes, des cœurs généreux. Je te supplie aussi pour les malades. Seigneur, tu es le Dieu qui guérit. Tu es le même qui a ouvert les yeux des aveugles, fait marcher les paralysés, purifié les lépreux, ressuscité les morts. Ta compassion pour ceux qui souffrent n'a jamais changé. Et aujourd'hui, je te présente les malades, ceux qui sont hospitalisés, ceux qui vivent avec des maladies chroniques, ceux qui se battent contre des diagnostics cruels, ceux qui affrontent des batailles invisibles dans leur propre corps. Visite, Seigneur, les lits d'hôpital. Touche par ta puissance ceux qui sont en soins intensifs, ceux qui sont isolés, ceux qui sont fatigués des traitements, ceux qui ont déjà perdu l'espoir.
Ta parole dit, en vérité, il a porté nos maladies et il s'est chargé de nos douleurs. Ésaïe 53, verset 4. Et je crois, ô Dieu, qu'au nom de Jésus il y a guérison. J'implore la restauration, le soulagement de la douleur, le renforcement des cellules, la paix de l'esprit, le renouvellement des forces. Et si la guérison physique ne vient pas aujourd'hui, que vienne la guérison de l'âme, que vienne la consolation, la grâce suffisante, l'étreinte de ton esprit qui réconforte lorsque la médecine reste silencieuse. Que vienne la certitude que tu n'abandonnes jamais les tiens, même dans les nuits les plus sombres de la maladie. Seigneur, je me souviens aussi des endeuillés, de ceux pour qui les larmes parlent plus fort que les mots, de ceux qui ont perdu un être cher, arrachés à des étreintes qui ne reviendront plus, réduits au silence par des adieux brutaux. Le deuil est une vallée, ô Dieu, profonde, silencieuse, solitaire. Mais même dans cette vallée, tu es là. Même quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Psaume 23, verset 4. Et c'est pourquoi je te supplie, console les cœurs brisés. Essuie les larmes de ceux qui pleurent en silence. Visite les foyers où l'absence crie. Assieds-toi aux côtés de ceux qui ont perdu un enfant, un parent, un frère, un conjoint, un ami. Murmure l'espérance là où il n'y a que vide. Verse une huile de joie sur le deuil. Aide-les, Seigneur, à redécouvrir la vie, à voir la beauté même à travers les cicatrices, à respirer à nouveau sans culpabilité, à honorer la mémoire de ceux qui sont partis avec courage et foi. Restaure leur courage, apaise leur âme. Que le deuil ne les définisse pas, mais que ta présence les soutienne. Et maintenant, mon Dieu, je te supplie pour les perdus, pour ceux qui ne te connaissent pas encore, qui vivent encore loin de ta grâce, qui marchent dans les ténèbres sans savoir qu'il existe une lumière. Je prie pour les cœurs endurcis, pour les vies égarées, pour les âmes trompées, pour ceux qui se moquent de ton nom sans connaître ta bonté. Père, sauve, sauve le fils rebelle, sauve la fille égarée, sauve le père qui n'a jamais cru, sauve la mère qui a cessé de prier, sauve le voisin, le collègue, l'inconnu. Répands ton esprit sur ceux qui sont loin. Envoie des messagers, des songes, des visions, des rencontres divines. Que la semence de ta parole trouve une terre fertile. Que le pécheur se repente. Que le perdu revienne. Que le fatigué te découvre. Que le vide du monde mène à tes bras. Ta parole déclare, le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui était perdu. Luc 19, verset 10. Et je te demande que cette mission vive encore en nous. Utilise-moi, Seigneur, comme un pont entre le ciel et la terre. Que ma vie évangélise. Que mon amour conduise à Christ. Que mon témoignage soit une lumière dans la nuit. Aide-nous, Père, à ne pas oublier les autres, à ne pas vivre une foi égoïste, centrée sur les bénédictions personnelles. Que nous soyons des intercesseurs constants. Que la souffrance du monde nous touche. Que la compassion du Christ nous pousse à agir. Que l'empathie nous transforme. Seigneur, je prie aussi pour ceux qui luttent aujourd'hui contre des guerres intérieures invisibles, pour ceux qui sont au bord du gouffre, pour ceux qui sourient à l'extérieur, mais crient à l'intérieur, pour ceux qui pensent mettre fin à leurs jours, pour ceux qui ne croient plus à des jours meilleurs, pour ceux qui ont perdu la foi, l'espérance, le sens. Soutiens ces âmes, Père, envoie du secours. Interromps les projets de mort par ton souffle de vie. Montre-leur qu'il y a encore un but, qu'il y a encore un nouveau départ, qu'il y a encore une guérison, qu'il y a encore de l'amour, ton amour, inconditionnel, profond, éternel. Je prie pour les missionnaires, pour les pasteurs, pour les responsables, pour les ministres fatigués, épuisés, accablés. Renouvelle leurs forces. Ravive le feu. Protège-les du refroidissement. Préserve-les de l'orgueil.
qu'il ne manque ni de pain dans leur maison, ni de parole sur l'autel, ni de paix dans le cœur. Que chaque serviteur à travers le monde reçoive en cet instant une touche spéciale de ta grâce. Et je prie aussi, Seigneur, pour ceux qui m'écoutent maintenant. Chaque personne qui prie avec moi, même en silence, même avec des larmes, même sans mots. Tu connais chaque histoire, chaque besoin, chaque cri non exprimé. C'est pourquoi je te demande, atteins-les, fortifie-les, guéris-les, restaure-les, libère-les, aime-les. Et si je peux être la réponse à la prière de quelqu'un, que je le sois. Si je peux tendre la main, que je n'hésite pas. Si je peux donner, que je ne retienne rien. Si je peux écouter, que je me taise pour entendre. Si je peux prier, que je n'attende pas. Utilise-moi, Seigneur, comme un instrument de ta compassion. Je termine cette prière avec des larmes dans les yeux, mais la paix dans le cœur. Car je sais que tu entends. Je sais que ton cœur s'incline vers ceux qui sont dans le besoin. Je sais que ta grâce est en mouvement. Je sais que des miracles sont en train de se produire, même maintenant. Que des vies sont touchées, que la consolation descend, que le salut est à l'œuvre quelque part. Et pour cela, je te loue, même avant de voir. Car tu es bon, tu es juste, tu es compatissant, tu es Dieu. Au nom de Jésus, je prie et je crois. Amen. Seigneur, mon Dieu et Créateur de toutes choses, en ce matin qui s'ouvre dans la clarté, tandis que les cieux peignent silencieusement ta fidélité en nuances de bleu, je me tiens de nouveau devant toi, non pour demander, mais pour contempler, admirer et exalter. Je viens avec les yeux ouverts et le cœur abandonné, pour te louer non seulement pour ce que tu fais en moi, mais aussi pour tout ce que tu as créé autour de moi. Aujourd'hui, je te loue pour tes œuvres merveilleuses. Aujourd'hui, je te glorifie pour la beauté qui jaillit de tes mains et déborde sur toute la création. Comment pourrais-je ne pas t'adorer, Seigneur, quand je vois le ciel du matin se déployer comme un voile sur la terre, annonçant que ton amour se renouvelle à chaque lever de soleil? Comment pourrais-je rester en silence lorsque le chant des oiseaux, éveillé avant moi, proclame déjà ta gloire avec des notes qu'aucun homme n'a écrites? Le vent qui souffle doucement à cette heure me porte ton parfum invisible. Et même le silence, oui, même le silence de ce matin murmure ton nom. Tout autour de moi parle de toi. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Psaume 19, verset 1. Et moi, petit devant l'immensité de ta création, je ne peux que m'incliner dans l'adoration, car tu es majestueux. Et tout ce que tu as façonné porte les traces de cette majesté. Je te loue pour le ciel, qui change de couleur chaque jour, sans jamais peindre deux fois la même toile. Pour le soleil, fidèle à sa mission, qui réchauffe sans rien demander en retour. Pour la lune, qui même avec une lumière empruntée, charme la nuit de sa beauté sereine. Pour les étoiles, qui brillent au loin comme des promesses qu'il y a toujours une lumière au cœur des ténèbres. Je te loue pour la mer, dont l'immensité me rappelle ton infinitude. Pour les vagues qui ne dépassent pas les limites que tu leur as fixées. Pour le bruit de l'eau qui se brise sur la plage. Pour la vie cachée dans les profondeurs. Qui, sinon toi, aurait pu composer une telle harmonie? Je te loue pour les montagnes, témoins silencieux de ta force, pour les vallées, qui doucement nous rappellent que même dans les lieux les plus bas, ta présence est réelle, pour les arbres qui se dépouillent en automne avec la même dignité qu'ils fleurissent au printemps, pour les fleurs, chacune avec sa forme, sa teinte, son parfum, comme si le ciel s'était amusé à peindre. Je te loue, Seigneur, pour les eaux des rivières qui courent sans cesse, traçant leur chemin là où il n'y avait rien. Pour la pluie qui tombe comme des bénédictions liquides sur la terre desséchée. Pour la rosée déposée au petit matin, comme des larmes douces de la création soumise à toi. Je te loue pour les champs qui se parent de vers, pour les moissons qui nourrissent des foules,
pour les fruits nés de petites graines, rappel vivant que l'invisible contient toujours un potentiel divin. Je te loue pour le cycle de la vie, pour l'ordre naturel qui soutient tout, pour la complexité qui opère avec simplicité sous ton commandement. Et plus encore, je te loue pour les bénédictions invisibles, celles qui échappent aux yeux des hommes, mais non à l'esprit attentif, pour la respiration paisible durant mon sommeil, pour les battements de cœur qui ne dépendent pas de ma volonté, pour la santé, que nous reconnaissons souvent seulement lorsqu'elle vient à manquer, pour l'équilibre du corps, la lucidité de l'esprit, la capacité de ressentir, de penser, d'aimer et de croire. Je te loue pour les matins ordinaires, ceux qui paraissent semblables, mais qui sont uniques. Car la routine aussi devient sacrée lorsqu'elle est vécue avec toi. Je te loue pour le café chaud qui réchauffe les mains, pour le bruit des pas familiers à la maison, pour le sourire spontané d'un enfant, pour l'étreinte de celui qui est proche, pour le souvenir de celui qui est parti, mais demeure en nous. Je te loue pour la simplicité de la vie, qui devient extraordinaire lorsqu'elle est vue avec gratitude. Je te loue pour les petites victoires que seuls toi et moi connaissons, pour les prières exaucées dans le silence, pour les délivrances invisibles, pour les portes fermées qui m'ont protégé, pour les non qui m'ont redirigé, pour les personnes que tu as envoyées et qui sont devenues des phares dans ma nuit. Je te loue pour tes compassions qui se renouvellent chaque matin. Lamentation chapitre 3, verset 23. Pour tes chemins plus élevés que les miens, pour ta patience lorsque je tarde, pour ton soin quand je me précipite, pour ta discipline qui me corrige, pour ton amour qui me reconstruit. Seigneur, aujourd'hui je te loue aussi pour ce que je ne comprends pas encore, pour les mystères qui demeurent, pour les réponses qui ne sont pas encore arrivées, pour les promesses encore en gestation, car même quand je ne vois pas, je sais que tu agis, et cela me suffit. Tu es digne, Seigneur, digne de ma louange la plus simple et de mon adoration la plus profonde, digne de mon silence contemplatif et de mon cri de joie, digne de mes pensées, de mes paroles, de mes chants, de mes jours et de mes rêves. Tout ce que j'ai et tout ce que je suis te rend gloire. Tu es Dieu créateur, mais aussi Dieu présent. Le même qui a dessiné les galaxies entend le murmure de celui qui prie. Le même qui équilibre les planètes tient ma main quand je trébuche. Le même qui connaît le nom des étoiles connaît aussi celui que je porte dans mon cœur. Cela m'émerveille, cela me bouleverse, cela me transforme. Et c'est pourquoi, en ce moment, je veux que ta louange soit sur mes lèvres, dans mon regard, dans mes gestes, dans ma conduite. Que ce jour soit un chant vivant, que ma vie soit une réponse de gratitude à tout ce que je vois et ne vois pas. Que mes yeux soient comme ceux d'un enfant, redécouvrant avec émerveillement ce que l'habitude nous a fait oublier. Aide-moi à voir la beauté, même dans la cendre. Aide-moi à trouver des couleurs, même dans les jours gris. Aide-moi à percevoir ta main, même quand tout semble trop ordinaire. Car je sais que tu habites aussi dans les détails. Tu es dans l'invisible, dans l'intime, dans le subtil. Aujourd'hui, mon Dieu, je te loue pour qui tu es, pour ce que tu as créé, pour ce que tu soutiens, pour ce que tu prévois, pour ce que tu révèles et pour ce que tu gardes encore caché, car même ton silence a un dessein. Je te loue, car tout l'univers te chante, et je choisis de m'unir à ce cœur. Je te loue avec les cieux, avec les mers, avec les vents, avec toute la création qui soupire après la rédemption. Romains chapitre 8, verset 22. Et avec l'espérance qu'un jour, tout sera restauré dans la gloire. D'ici là, Seigneur, que mes yeux restent ouverts pour te voir en toutes choses, que mon cœur reste sensible pour te louer, même sans raison apparente, que ma foi demeure passionnée, car t'aimer est le plus grand des miracles. À toi, toute gloire, tout honneur, toute adoration, aujourd'hui et pour l'éternité. Amen. Seigneur, mon Dieu, après t'avoir loué pour tes œuvres, après avoir contemplé la beauté de la création et glorifié ton nom pour tout ce que tu as accompli,
Je me tourne maintenant vers ce qui se passe au plus profond de moi, mon combat intérieur, mon désir de rester ferme, mon cri pour être fortifié. En ce matin que tu m'accordes par grâce, je te présente une prière urgente de mon cœur. Fortifie-moi spirituellement, Seigneur, soutiens ma foi. Renouvelle mon âme, affermis mes pas dans ta vérité. Tu sais, Père, que le combat ne vient pas seulement de l'extérieur. Je suis conscient des défis du monde, des difficultés de la routine, mais la plus grande bataille se livre en moi, dans les pensées qui surgissent quand je suis seul, dans les tentations qui s'approchent avec discrétion, dans les choix subtils qui semblent sans importance, mais qui pèsent pour l'éternité. C'est pourquoi je t'implore, ne me laisse pas livrer à moi-même. Ta parole me dit, fortifiez-vous dans le Seigneur et dans sa force toute puissante. Éphésiens chapitre 6, verset 10. Et aujourd'hui, plus que jamais, je me reconnais faible. Faible pour résister à ce qui me séduit. Faible pour dire non à ce qui vole ma sainteté. Faible pour affronter les attaques de l'ennemi avec mes propres forces. Mais je te loue, car ta puissance s'accomplit dans la faiblesse. Car lorsque je suis faible, c'est alors que je suis fort, fort en toi et non en moi. Deuxième épître aux Corinthiens, chapitre 12, versets 9 et 10. C'est pourquoi, Saint-Esprit, revêt-moi de la puissance d'en haut. Couvre-moi de l'armure spirituelle. Pose sur moi le casque du salut pour protéger mes pensées. Remets-moi l'épée de l'Esprit, ta parole, pour combattre les mensonges que le monde tente d'implanter en moi. Saint mes reins de vérité, affermis mes pas avec l'évangile de paix, et fortifie mes mains avec le bouclier de la foi, pour éteindre tous les traits enflammés du malin. Éphésiens chapitre 6, versets 11 à 17. Seigneur, je t'en supplie, donne-moi le discernement. Que je sache reconnaître quand la tentation se déguise en opportunité, que je décèle les stratégies de l'ennemi, même lorsqu'il vient avec le sourire, que je ne troque pas ta présence contre des miettes de plaisir, que je ne vende pas mon intégrité pour un instant d'acceptation, que je ne sacrifie pas ma foi pour du confort, du statut ou de la convenance. Aide-moi à dire non. Non aux péchés, non à la vanité, non à l'orgueil, non à l'impatience, non à l'injustice, non aux mensonges. Enseigne-moi à dire oui seulement à ce qui édifie, à ce qui glorifie ton nom, à ce qui me conduit à la croix et non à l'abîme, à ce qui m'approche du ciel et non au gouffre de mon propre ego. Délivre-moi, Seigneur, de l'hypocrisie, de la religiosité sans vie, de l'apparence de piété sans transformation réelle. Que ma vie soit cohérente avec ma prière, que ce que je proclame dans le secret se reflète dans mes actes en public, que je vive dans l'intégrité, non pour paraître spirituel, mais parce que j'aime ta sainteté. Ravive ma passion pour toi. Ne permets pas que je devienne tiède, indifférent, complaisant. Que je ne banalise pas le sacré. Que je ne traite pas avec légèreté ce qui a coûté le sang de ton Fils. Que je ne considère jamais ta présence comme chose ordinaire. Rallume le feu du premier amour. Rallume en moi le zèle. Rallume la crainte révérencieuse. Donne-moi de la fermeté, Seigneur. Fermeté pour être fidèle quand personne ne regarde. Fermeté pour tenir ma parole. Fermeté pour faire ce qui est juste, même si cela me coûte. Fermeté pour ne pas suivre la foule. Fermeté pour rester en silence lorsque la chair veut riposter. Fermeté pour pardonner quand tout en moi veut punir. Fermeté pour continuer quand le découragement crie plus fort que l'espérance. Je sais qu'au cours de cette journée, j'aurai de nombreuses occasions de m'égarer. Parfois, ce sont de petites décisions, une réponse impulsive, une plainte, un choix qui m'éloigne de toi. Parfois, c'est un regard, un clic, une omission, une pensée nourrie en secret. C'est pourquoi, Père, je t'en supplie, garde mon être intérieur. Rappelle-moi, Saint-Esprit, qui je suis en toi. Quand le monde essaiera de me séduire, murmure à mon cœur, tu es enfant du Très-Haut. Quand la fatigue voudra voler ma foi, rappelle-moi,
Celui qui a commencé cette bonne œuvre est fidèle pour l'achever. Quand le péché frappera à la porte, fortifie-moi pour dire « Ce n'est plus moi qui vis, mais Christ qui vit en moi ». Donne-moi la maîtrise de soi, que je domine mes impulsions et que je ne sois pas dominé par elles, que je décide selon l'éternité et non dans la précipitation du moment, que mes émotions ne soient pas mon guide, mais qu'elles soient rachetées par ton esprit, que je ne cède pas à la colère, au débordement, à l'envie, à l'indiscipline, que chaque domaine de mon âme soit soumis à ton autorité. Seigneur, fortifie-moi pour servir, pour aimer même lorsque je ne suis pas aimé, pour continuer même quand je ne suis pas compris, pour pardonner même lorsque je suis blessé, pour bénir même quand on m'ignore, pour faire le second mille, pour tendre l'autre joue, pour être un canal de réconciliation, même lorsque je suis ciblé par la division. Fortifie-moi pour rester, car souvent ce qui épuise le plus, ce n'est pas le combat, mais l'attente, le délai dans la réponse, la constance qui exige de la persévérance. Je te demande, Père, de faire de moi une personne constante. Que je ne vive pas une foi faite de hauts et de bas, d'enthousiasme et de découragement, mais une foi mature, stable, qui te fait confiance en toute saison. Fortifie-moi pour être vrai, que je ne me cache pas derrière des masques, que je ne vive pas dans les apparences, que j'ai le courage de reconnaître mes erreurs, l'humilité de recommencer et la foi de continuer à être transformé par toi. Fortifie-moi pour rester pur. Dans un monde qui normalise le péché, qui se moque de la sainteté, qui encourage l'égoïsme, je choisis d'être mis à part, pas meilleur, mais mis à part, différent, lavé, racheté, non par mes propres forces, mais par le sang de l'agneau. Que mon regard soit pur, que mes paroles soient propres, que mes désirs soient dirigés par toi, que mon corps soit un temple de ton esprit, et que mon âme soit un jardin où ta voix se promène chaque jour, comme dans l'Éden. Fortifie ma foi, Seigneur. Car il y aura des jours où tout semblera contraire, où mes prières paraîtront vides, où le ciel semblera fermé, où le miracle semblera lointain. Et dans ces jours-là, je te supplie, ne me laisse pas faiblir, tiens ma main, soutiens mon cœur, fortifie mon espérance. Donne-moi la foi pour faire confiance, même quand je ne comprends pas. Donne-moi la foi pour obéir, même quand cela n'a pas de sens. Donne-moi la foi pour me reposer, même quand tout en moi veut agir. Donne-moi la foi pour croire, même quand le doute frappe à la porte. Seigneur, je veux t'honorer aujourd'hui, non seulement avec de belles paroles, mais avec des actions cohérentes, par des choix saints, par des décisions qui te glorifient, par des réactions qui révèlent ta présence, par une vie qui te reflète. Que ma fidélité ne soit pas qu'un discours, qu'elle soit vécue. Et si je trébuche aujourd'hui, que je tombe dans ta direction, que je me relève avec repentir, que je revienne sur le chemin, que je ne permette pas à une chute d'effacer tout le parcours, que je comprenne que ta force se renouvelle pour moi chaque matin. C'est pourquoi, ce matin, je me lève dans la foi, mais pas seul. Je me lève revêtu de ta présence, affermi par ta parole, enraciné dans ton amour, conduit par ton esprit, protégé par ta main, soutenu par ta grâce. Et au nom de Jésus, je déclare, aujourd'hui, je serai fidèle, non parce que je suis fort, mais parce que tu me fortifies. Non parce que je suis capable, mais parce que ta grâce me suffit. Non parce que je n'affronterai pas de tentation, mais parce que tu es plus grand qu'elles toutes. Tu es mon soutien, tu es ma force, tu es mon bouclier, tu es mon Dieu. Et c'est en toi que je mets ma confiance. Amen. Seigneur, mon Dieu, en ce moment sacré, où je me suis déjà dépouillé devant toi dans la prière, où je t'ai déjà remis mon âme, ma journée, mes combats et ma supplication pour la force. Je viens maintenant, les mains encore tremblantes et le cœur encore sensible, te demander quelque chose que mon esprit désire profondément, la paix. Père, je te supplie,
Accorde-moi la paix intérieure, cette paix qui vient du ciel, cette paix qui ne dépend pas des circonstances. Cette paix qui fait taire les voix de la peur, qui apaise les tempêtes de l'âme, qui dépasse toute intelligence humaine. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Philippiens chapitre 4, verset 7. C'est cette paix, Seigneur, que je recherche ce matin. Pas la paix superficielle que le monde offre à travers les apparences et les distractions, mais ta paix, celle qui est le fruit de ton esprit, celle qui habite les profondeurs même lorsque tout s'écroule autour, celle qui soutient le cœur quand la logique s'effondre, celle qui s'installe quand je sais que tu es avec moi, même si tout le reste échoue. Père, mon cœur s'agite parfois comme une mer déchaînée. Il suffit de mauvaises nouvelles, de pressions quotidiennes, de jugements silencieux ou de pensées incontrôlables pour que les vagues de l'angoisse frappent à la barque de ma foi. Mais aujourd'hui, Seigneur, je te demande, dis à mon cœur ce que tu as dit à la mer de Galilée. Silence, tais-toi. Marc chapitre 4, verset 39. Et que la même voix qui a apaisé les eaux m'apaise aussi, ici, à l'intérieur. Que la tempête silencieuse que je porte dans le secret se courbe devant ta souveraineté. Que mes pensées inquiètes se soumettent à ta parole. Que mon âme apprenne à se reposer, non pas quand tout est résolu, mais parce que tu es avec moi, même avant que les choses ne s'arrangent. Donne-moi la sérénité, Père. Sérénité pour accepter les jours difficiles sans devenir amer. Sérénité pour affronter les retards sans m'impatienter. Sérénité pour marcher même quand je ne sais pas où je mets les pieds. Comme le dit le psaume 131, « Comme un enfant sevré contre sa mère, ainsi mon âme est en moi comme un enfant sevré. » Que cela devienne ma réalité, une âme pacifiée dans tes bras, sans caprice spirituel, sans exigence anxieuse, mais livrée, confiante, sereine. Père, ce que le monde appelle stabilité ne me suffit pas. Ce que le monde considère comme bonheur est trop fragile. Je ne te demande pas une paix fondée sur des factures payées, des compliments reçus ou des promesses humaines. Je te demande la paix qui ne peut venir que de toi, celle qui ne chancelle pas devant les diagnostics médicaux, les pertes, les incertitudes, les déceptions. Et avec la paix, je te demande quelque chose d'aussi précieux, Seigneur, la véritable joie. Donne-moi une joie qui ne soit pas éphémère, qui ne dépende pas de ce que je possède ou accomplis. Donne-moi cette joie qui jaillit de l'esprit, celle qui naît de la communion avec toi, celle qui n'est pas bruyante mais profonde, stable, qui demeure même au milieu des larmes. Ta parole m'enseigne que la joie du Seigneur est notre force. Néhémie chapitre 8 verset 10. Et c'est cette force dont j'ai besoin, pas la force de la performance, ni de la résistance émotionnelle. J'ai besoin de la force de la joie qui te connaît et qui repose dans ce que tu es, et non dans ce que le monde peut offrir. Je veux réapprendre à sourire de tout mon cœur, Seigneur. Non pas un sourire forcé, de ceux qui masquent la douleur, mais une joie authentique qui naît du fait que je sais que je t'appartiens. Ravive en moi le rire spontané, la légèreté qui vient de l'esprit, ce regard émerveillé par les petits dons. Apprends-moi à me réjouir des choses simples, à célébrer ce que j'ai, à reconnaître l'extraordinaire caché dans les détails. Donne-moi des yeux pour voir la beauté du jour, même quand mon corps est fatigué. Donne-moi des oreilles pour entendre ta consolation même quand les nouvelles sont mauvaises. Donne-moi la sensibilité de percevoir ta main dans les gestes les plus discrets, dans les paroles qui me touchent, dans les silences que tu remplis. Que ma joie ne repose pas sur les objectifs atteints, mais sur le chemin parcouru avec toi. Qu'elle ne dépende pas de l'acceptation des autres, mais de la certitude que je suis accepté par toi. Qu'elle ne disparaisse pas les jours gris, mais qu'elle fleurisse, même sous les nuages lourds, comme une fleur qui pousse dans une fissure du béton. Seigneur, s'il y a en moi quelques racines de tristesse, quelques fardeaux que je porte sans m'en rendre compte, je te prie, révèle-le-moi. Aide-moi à nommer ce qui m'oppresse, à reconnaître ce qui m'épuise, à te remettre ce qui m'empêche de goûter à la pleine joie qui est en toi. Libère-moi de la mélancolie sans cause, de l'irritation constante, de l'insatisfaction chronique,
de cette dureté qui s'installe chez ceux qui ont trop longtemps survécu sans sentir. Désarme les défenses que j'ai dressées par peur d'être déçu à nouveau. Démolis les murs que j'ai érigés pour ne pas souffrir. Apprends-moi à faire de nouveau confiance, à espérer à nouveau, à rêver à nouveau, à croire à nouveau. Aide-moi, Seigneur, à ne pas simplement supporter la vie, mais à la vivre avec un cœur en feu, avec l'espérance dans les yeux, avec la gratitude dans la voix, avec la joie dans les gestes. Que ta joie soit mon refuge. Que même dans la perte, je puisse dire comme Habacuc, même si le figuier ne fleurit pas, même s'il n'y a pas de fruits dans la vigne, moi, je me réjouirai en l'Éternel, je m'égayerai dans le Dieu de mon salut. Habacuc chapitre 3, versets 17 et 18. Apprends-moi le contentement, Seigneur. Ce contentement saint, qui n'est pas de la résignation, mais de la maturité spirituelle. Qui n'est pas abandon, mais consécration. Qui n'est pas apathie, mais paix. Comme Paul l'a écrit aux Philippiens, j'ai appris à être content dans l'état où je me trouve. Philippiens chapitre 4, verset 11. Que j'apprenne aussi, que je grandisse, que je mûrisse, que je parvienne à cette stature de l'âme. Que même si j'ai peu, je vois que j'ai beaucoup. Que même si des portes se ferment, je vois les fenêtres de ta grâce. Que même si mes projets échouent, je m'accroche à ton dessein, qui, lui, ne faillit jamais. Seigneur, ce matin, je ne te demande pas des choses. Je te demande ta présence. Je te demande le calme. Je te demande le contentement. Je te demande le repos intérieur. Je te demande la sérénité. Je te demande la légèreté de ceux qui savent qu'ils sont gardés. La tranquillité de ceux qui font confiance au Père. Le silence de ceux qui reposent dans l'esprit. Je te demande, Père, garde mon cœur de toute agitation. Garde-moi de la précipitation, du bruit, de l'inattention. Garde-moi de me perdre en moi-même. Et garde-moi surtout de vivre sans paix. Que la paix du Christ soit l'arbitre dans mon cœur. Colossiens chapitre 3, verset 15. Qu'elle soit ma boussole, mon ancre, mon or. Et que la joie qui vient de toi soit la mélodie qui berce cette journée, même si la bande-son du monde est confuse. Aujourd'hui, Seigneur, je choisis de vivre dans la paix, non pas parce que tout est en ordre, mais parce que je suis en toi. Et je déclare, par la foi, je suis calme, car Dieu me garde. Je suis serein, car le Christ me soutient. Je suis joyeux, car l'Esprit habite en moi. Et rien, absolument rien, ne me séparera de cette certitude. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, mon Dieu, maintenant que cette prière matinale touche à sa fin, je sens mon cœur plus léger et mon esprit plus éveillé. Ce furent des paroles versées comme de l'eau, offertes comme un sacrifice. Et maintenant, dans cette dernière étape de reddition, je me tiens devant toi non seulement pour te remercier, mais pour déclarer avec conviction: ma vie a un but, et ce but est de te glorifier. Père, dans ce monde si bruyant, qui tente sans cesse de me convaincre que je dois vivre pour moi-même, pour mes désirs, pour ma propre satisfaction, je me tourne vers la vérité éternelle. Je ne m'appartiens pas. J'ai été racheté à un grand prix. J'ai été sauvé par le sang de ton Fils. J'ai été appelé des ténèbres à la lumière. Et maintenant, avec toute la compréhension et l'humilité dont je suis capable, je proclame: mon existence est pour toi. Je ne suis pas ici par hasard. Je n'ai pas été placé en ce temps, dans ce pays, dans cette génération, dans ce corps, par accident. Chaque détail de mon histoire fait partie d'un plan bien plus grand que ce que je peux comprendre. Et même si je ne saisis pas tous les pourquoi, j'embrasse le pourquoi, vivre pour la louange de ta gloire. Ta parole dit que nous sommes ton ouvrage, ayant été créés en Jésus-Christ pour de bonnes œuvres, que Dieu a préparées d'avance afin que nous les pratiquions. Éphésiens chapitre 2, verset 10. Et aujourd'hui je te demande, ne me laisse pas vivre